Schéinen gudde Bonjour! Hei si mer erëm nees bei engem neien Let's Play. An dann, wat maache mer? Mir maten a mir playen. Just maten a playen, soss näischt. Gi mer elo mol heihinner, da kucke mer wat mer hei ze maachen hunn. Ja. Ich muss meis kleng Suergekand mol erëm e bëssen ophuelen. Okay. Ah! Okay, ech weess wat ech hei ze maachen hunn. Ech kënnt iech jo och erklären wéi ech weess wat ze maachen ass. Ja okay, et ass gutt, ech soen iech schonn. Ja, ech hunn d'Story jo fäerdeg mat mat mengem Inquisitor. Déi hat an engem Mëtten, ah an hallwe Mëtten hat ech se dach gemaach. Dorëms weess ech wat hei ze maachen ass. Dono ass Bonusmissioun. Mee, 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 mee. Do. Ech hu mech scho gewonnert, what the fuck, hä, kenns de iergendwou hier? Da sinn da sou komesch Dénger ze zerstéieren. Jo, a wéi ëmmer leeft erëm AA am Hannergrond. MT. Angel. Ah, wéi dat mir fällt op. Ech kann dat awer och net ofschalten. Ech weess net firwat, mee et ass ebe sou. Wann ech meng Let's Play maachen, zum Beispill elo zum Beispill, da sichen ech no de Wierder an et héiert een och tatsächlech. Da kommt an dann tuddelen ech nach dobäi. Dat ass dat Schlëmmsten. Ah, dat nervt mech. Ech kann et net ofschalten. Guy! Nerv! Jo, Nerv! An, ah, lo kënnt d'Haaptmissioun, lo gesitt der wat geschitt. Wonnert Iech net, wann iergendwann eng Kéier sonst Formater mat, ah, fir Är Verhältnisser ge, Iwwerlängt kommen, mat drasteschen Iwwerlängt oder gewinnten Iwwerlängt, wann een esou soen. Mee wat am Spillfloss dra gewiescht an dat kann, dat kanns de man. Dat war wou ech mam Marc, de Minecraft Marc, kennt der jo. Broken! Wou ech mam Minecraft Marc gezockt hunn. Jo. A wou ech zwar hei gemaach huet meng Sub Inquisitor, do war ech zwar net esou héich am Niveau. Et läit vläicht net drun, dass ech am Stealth duerchgaange sinn an. Ja, dat ass den Nodeel mat mat esou Leit. Putain, ech soen iech just eppes, kuckt, kuckt se einfach, bah, et ass just ee wou kuckt souwisou meng Let's Playen, och vun Star Wars, kuckt, kuckt wann ech gelift de Sith Inquisitor Story, déi ass esou geil, oh putain, ech hu mech gewonnert, what the fuck, wat, wat zum Schluss vum Kapitel geschitt, what the hell. Et ass zwar wierklech esou een what the fuck Moment gewiescht. Ah, wann dat dran ass, dat heescht dann ass et gutt, dann ass wierklech nice, nice shit souzesoen. Ech wollt mäi klenge Männche lo schonn astelle fir Schëld ze ginn. Kann ech nickt. Mee. Wo, do, do, an. Puh! Ah ja. Eist Joel séngt erëm. Ween ass dann d'Joel? Kuckt mol ënner Angel, da gesitt der ween d'Joel ass. The beginning. Go back to the beginning. Komm ech kommen entgéint, ass net schlëmm. Äh, ja. Nice, nice, nice. Geet jo relativ gutt viru fannen ech hei. Mee just een froen, wann ech lo mar eng Folg pro Missioun brauch oder eng Missioun pro Folg, kann dréinen dréinen a kéiere wéi der wëllt. Da gëtt et zwar. Bëssen oncremeg am grousse Ganze wann ee sou kuckt. The new beginning. Ech hunn souguer fäerdeg bruet vun, ech hat iech jo erzielt vun deem ominéise Label do, wat sech ominéis, et ass, et ass net ominéis, dat ass, et ass eebe sou, well si jo d'Musek och verdreiwen, vun CD Baby heescht, heescht dat, dass mir innerhalb dräimol vun engem Video, dass zweimal ugewisen hunn, jo du däerfs dat net, dat hunn, dat hunn ech witzeg fonnt, dat war relativ funny hunn ech fonnt. Dat war funny, éierlech gesot. Rëm mäin Standardtext geschéckt iwwer d'Saach an der Rei. An dann wäert sech dat Ganzt jo och lo rëm opléisen, hoffe mer. Wat heescht opléisen? Dass, dass mech, ja, dass einfach mol sou, hei komm Jong, 't ass gutt, dass mir wëssen, du däerfs. Ja, ech wollt do lo schonn higoen an. Ah, do ass och nach, hat ech eng Reportage gesinn an engem spéideren, sot mer et elo, Sonndesformat, héiert der dat dann deementsprechend? Ech wosst et selwer net, do war um Lëtzebuerger, fannt der och natierlech um Internet, fannt der dat, ech hunn et och eng Kéier op menger Facebook-Säit hunn ech se gepost. Wat ass dat denn dann, Körperrüstung? Ok also Reportage vun der Musek hei a Lëtzebuerg an do war Angel at my table war do. Ech hat en ech hat en opgeholl och virdrun awer scho gekuckt um Internet an och nach von Mount nee Mountain of the Bounty, Meuterei auf der auf der Bounty heescht dat, gëtt och ee Film dovunner. Jo awer aus de Siwwenzeger, wahrscheinlech och dono benannt huelen ech mol staark un. An dat ass och, ech wollt elo soen, relativ gäile Shit. Nee, dat ass net relativ, dat ass tatsächlech gäile Shit ass dat. Éierlech gesot, do, jo. Und war ass ebe Reportage gewiescht an hei ass och Angel at my table gewiescht. An wann der d'Méiglechkeet hutt, dann kuckt Iech déi mol un, déi Reportage. Ass derwäert, éierlech gesot. An do gëtt och erkläert, wat ech bis dohinner och net wosst, firwat mir esou wéineg Musiker hei am Land hunn. Do gëtt erkläert dann och da firwat. An dat ass Open Seas nach eng Kéier. Go! Out and swim alone in the open sea. Ähm, ja, Titan ass lo ähm, Quest vun him selwer, vum Schmuggler. Äh, nee, Schmu ja, super Schmuggler, hei GG. Ech klappe mer scho selwer. Ech klappe mer keen, ech klappe mer scho selwer. Nee, dat ass ähm, Quest vum Kopfgeldjäger. Bounty Hunter. Wat ech zwar komesch fannen, ähm, Bounty Hunter, Kopfgeldjäger ass net richteg iwwersat. Bounty Hunter, keng Ahnung wat Bounty heescht. Bounty ass normalerweis Schokola. Oder ee Schëff. Hu mer jo geléiert do virdrun. Ähm, a Kopfgeldjäger ass rëm eppes. Ass Headhunter. An Headhunter ass rëm eppes aneschters. Ähm, ma dat dote mol eng Kéier. Oh, da ass nach genuch Zäit dran. Ja, dowéinst, ech froe mech, wäert dat eben esou iwwersat gëtt, Bounty Hunter a Kopfgeldjäger. Also, mir sprangen hei ran, mir zéien deen zou eis. Dat ass taktesch Kënnen. Wëll ech lo hei net esou behaapten, datt ech et hätt. Dovun ofgesinn. Jo. Ja, wéi gesot, dat ass, ass komesch. Ech froe mech, firwat dat eent esou an dat anert esou iwwersat gëtt vum Numm. Don't Knopf, firwat dat esou ass.